675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्ण अक्षय ऑफर। 14 अप्रैल से 2 मई तक पाइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charge of और गोल्ड ज्वेलरी पर 30% making charge of. हर खरीदारी पर अश्योर्ड गिफ्ट्स, साथ ही जीतिए दो gold necklaces, 11 gold coins या पांच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O Busu Senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kupulungwi tonina wngthung. Jotono tongthok Goria ter. This is Nelson Debbarma. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. Following a landslide victory in the recent general election, TTAADC officially commenced in its second consecutive Tipra Motha-led government today. In a high-profile ceremony held at the Newai Auditorium, Runel Debbarma was sworn in as the new chief executive member, marking a pivotal shift in the council's leadership. In a major diplomatic event marking the 10th anniversary of their comprehensive strategic partnership, President Droupadi Murmu and Prime Minister Narendra Modi received Vietnamese President To Lam with a full ceremonial welcome at the Rashtrapati Bhavan today. The youth wing of Tipra Motha organized a massive bike rally today to celebrate the newly elected leadership of the TTAADC. The event was held to accord a warm reception to the new chief executive member Runel Debbarma, chairman Bhabranjan Reang, and other newly sworn in MDC. New Capital Complex Police have successfully apprehended three individuals. According to Subrata Barman, the SDPO of NCC, the arrests were made yesterday from the Indranagar Koborkhola area. The operation was launched following a month-long investigation into a robbery that took place on April 16, when a gang of thieves snatched a gold chain from a woman in the Indranagar locality. BJP officially launched the state-level workshop for Mandal trainers today at the state party headquarters. The training program was inaugurated by Chief Minister Dr. Manik Saha in the presence of the state BJP President Rajiv Bhattacharjee. A couple from the remote Chikonsara village under Jampuijala block have issued a heartbreaking appeal to Chief Minister Dr. Manik Saha, seeking urgent government intervention for their daughter's medical care. Bringing to you the news of the day. Following a landslide victory in the recent general election, TTAADC officially commenced in its second consecutive Tipra Motha-led government today. In a high-profile ceremony held at the Newai Auditorium, Runel Debbarma was sworn in as the new chief executive member, marking a pivotal shift in the council's leadership. Tabuk ang koinai haino hai chini borom gwnang Tripura bosongni montri, chini borom gwnang Sir Brishaketu Debbarma no ang koinai bini achuk thaio achuk phaina bagwi. Aboni yagulo ex chairman sir no chwng bochor tai risa yapharwi chwng borom yapharlainai. Ex chairman sir Jagadish Debbarma no. Aboni yagulo ex CM borom gwnang mwchang Purno Chandra Jamatia. Bono khum bochor tai risa yapharwi chwng lamsoknai, borom yapharnai. Aboni yagulo chwng MDC borom gwnang mwchang CK Jamatia sir no khum bochor tai risa yapharwi chwng borom yapharlainai. Aboni yagulo chwng chini borom gwnang montri Brishaketu Debbarma no chwng borom yapharlainai. Aboni yagulo chwng borom yapharlainai chini MLA sir Ranjit Debbarma no. Aboni yagulo Aboni yagulo chwng borom gwnang BK sir no khum bochor tai risa yapharwi borom yapharlainai. Aboni yagulo chwng chini MLA sir Biswajit Koloi no khum bochor yapharnai, risa yapharnai. Tabuk chwng chini sir MLA borom gwnang Ranjit Debbarma sir no khum bochor risa yapharwi borom yapharlainai. The oath of office was administered by State Law Secretary Sankari Das in the presence of TTAADC CEO Rebel Hemendra Kumar. Alongside the new CEM, Bhabaranjan Reang took the oath as chairman and Chandra Kumar Jamatia was sworn in as an executive member. The formation of the new executive committee follows Tipra Motha's dominant performance at the polls, where the party secured 24 out of 28 elected seats. Naitongnai joto khapangni takhuk tei bukhuksong rangchak hani joto lukurokno chwng chini khorangni team norokno jotono khabai khubai lamsogo. Chwng tau phai sok paijak, miyao saklaijak tongmani haikheno, Tipra Mothani je officially borokni je announcement tongmani haikheno tini oro Nowai Auditorium Hall, Khumulwngni je TTAADC headquarter, oro jagao no tini oath taking ceremony wngnai. Saboni oath taking ceremony wngnai hwnkha khe abo je appointed CEM EM tai Chairman Council ni borok khoroktamno je tini oath taking ceremony bongni swmai tangmani panda khlaijakna thangwi tongo tabuk Khumulwngni je Nowai Auditorium Hall o. Obo hai kheno chini ungkulugo mangpili nugwi mankha na lukurokni bangmari, lukurok simi oro officers rok tongo, TTAADC ni officers rok tongo, tai hoda okra, hoda 19 dophani je Tipra dophani je hoda okra rok, hai khe bo hoda samajpati rok phai sok paijak. Aboni logi logi amchaini lukurok bo phai sok paijak. Obo hai kheno twrwk twrwk chwng sai mano tinini o je panda o TTAADC ni 24 MDCs rok bo haino jotono phai manjak phainai o oath taking ceremony o participate khainani bagwi. Chwng sai mano thangnai o chwng nugwi mankha je council ni first session TTAADC ni je haphango tei waisa achukmani Tipra Motha, aboni first session miya chwng nugwi mankha. Aboni yagulo no Tipra Motha ni joto MDCs rok Governor House o thangwi nai Lok Bhavan o thangwi Tripura ni Governor Indrasena Reddy Nalwa bai malaimani bo chwng nugwi mankha. Aro thangwi joto MDCs rok Governor bai sak baithang borok felicitate khaijakha. Aboni yagulo no tini o salo je taklaini TTAADC chongbari paimani yagulo no tabuk oath taking ceremony hai khe swmai tangmani panda wngna thangwi tongo. Ang. Ang Mwchang Runiel Debbarma, Kaitorni mungwi swmai tangwi sajao, ang Bharat Elembakni bisingtwi khajak kerongno poito kubui tei khorok bomwi sajao. Ang Bharatni phan kwplai tei kwthalaimungno naikolwi tononai. Ang Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni charipang adong okrani samungno jotoni bagwino tangnai. Bharatni elembak tei kerongni bisingtwi kirima kwrwi khlai eba baksano chajakma eba chajakya khlai eba kebo khoroksa bai gwdalwi eba huijagwi samung tanglak. Ani thani yapharjak hangkor kokchap nokni chariphang adong okrani barjano nangwi, nangyawi keboni bwkhak phunugwi eba huijagwi samung tanglak. Hambai jotono. Ang. Ang Mwchang Chandra Kumar Jamatia, Baba Goriani mungtwi swmai tangwi sajago. Ang Bharat Elembakni bisingtwi khajak kerongno poito kubui tei khorok bomwi sajago. Ang Bharatni phan kwplai tei kwthalaimungno naikolwi tongnai. Ang Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni chariphang adongni samungno jotoni bagwino tangnai. Bharatni elembak tei kerongni bisingtwi kirima kwrwi khlaiwi eba baksano chajakma eba chajakya khlai eba kebo khoroksa bai gwdalwi eba huijagwi samung tanglak. Ani thani yapharjak hangkor kokchapni chariphang adongni borjano nangyagwi keboni bwkhak phunugwi eba huijagwi samung tanglak. Jotono khulumkha, hambai. Speaking to Chini Khorang shortly after the ceremony, CEM Runiel Debbarma highlighted that while the council faces significant hurdles regarding limited funds and resources, the comprehensive development of the ADC remains his administration's non-negotiable goal. The CEM pledged to prioritize the welfare of the tribal areas through transparent and sincere governance despite financial constraints. Omono swmai tongnai Tiprasa lukurokni bagwi samung khlainani, je podo tabuk CEM hisabe ano achukmani bubagra. Omono ani kaham khe samung tangnani, kubui khe samung tangnani, omono ani naharmung tongnai, ebong swmaibo tongnai Tiprasa bosongni bagwi samung khlainani, Tiprasa jonogonni bobiswtno chwngsacha khlaina bagwi ebong Tiprasa amchaino chwngsacha khlaina bagwi je limited fund mamani bisingtwi chwng samung khlainai. Thanai 5 bosoro onek experience wngkha. O experience no tabuk o 5 bosoro phnangnai ebong je limited fund mamani bo oboni bagwi bo chwng chini Chief Minister bai malainai, chini Delhi bo Government of India ni adong rok bai bo chwng malainai hinwi no omono sao. Sir, 5 years experience wngmani yagulo bo limited fund no naisik yawi Tipra Motha tai waisa hapangno achuk kha ba tabuk state government bai central government bai bomo hai consensus ba bomo hai kogo thana nai tong je Tiprasa accord rokno twi Tiprasa rokni manthai sokthai bwswk soro tei chance. Omo party level twi party chini spokesperson tei chini party founder chini bubagrano sanai ebong asa khaio tabuk West Bengal ni election paikha, Assam ni election paikha, hwnkhe omoni kok Delhi o sajaknai. Chini party senior leaders rok bai baksa khe bubagra salsa se Delhi o thangwi omo Tiprasa accord wngmani bo datino bastobayon wngnai hinwi ang asa khlai. Sir, yes, nwng youth generation no represent khai tongmani bo first youngest CEM wngnai thanani tong TTAADC ni. Youth rokni belai no expectation tongo nini thani je taklai ni o term no bahai khe samung khaini bagwi tong. Youth rokni bagwi bahai message nai? Chwng youth ni bagwi bo uansukjak onek kisu. Chwng thaising bo ang ani speech o saka je already chwng je samung khlaina nangmani o 5 bosor already planning complete wng paikha bubagrani leadership ni bisingtwi. Ebong aste aste khe omo norok media bo joto kisu saimanbai. Belai hambai sir. Chairman Bhabranjan Reang, speaking to Chini Khorang, reaffirmed his commitment to the vision of Bubagra, emphasizing unity and indigenous rights. Finally, chwng nugwi mankha je khoroktham MDCs chairman, EM tai CEM appoint khaijakmani yagulo tini final oath taking ceremony wngmani nukha. Ani logio tongo je former chairman of the TTAADC Council, Sir Jagadish Debbarma ni replace khai Bubagrani chongjak Sir Bhabranjan Reang ani logi tongo. Sir, puila no lamsogo Chini Khorango, tai bahai ma tong nwng o post chairmanship manmani bagwi? Puila o jotono hambai, khe nang media rokno hambai janao. Khe chwng jotono khakchangwi ma tongo, chini Bubagra je chongmo chwng jotono abono no accept phano kheo. Karon chwng Bubagrani warrior, Bubagra je samung chwngno barja bemo, chwng abono no accept khe chwng samung tangnai. Abo chini keha daityo, responsibility chwng as a Bubagrani warrior hisabe chwng tongo. Khe joto lukurokno pho ang bono sanai, chwng joto thansani omo niyono. Tini chwng second time je TTAADC o Tipra Motha plai khe, out of 28 seat o 24 seat chwng je plai wngwi phaimo. Abo jotoni thansani marino, Bubagrani ideology thansa, aboni mari. Bubagrano hamjagwino joto chwngno vote ri plai kha. Khe chwng asa kheo bo second term o chwng trebu kaham khe chwng samung tangnai, lukurok bai, chini jonogon bai. Jekhane sekhane chini lama sokya, twi current ni problem tongo. Aboni rokno chwng bishes khe nainai, school education sobse chini ADC elaka o chwng no betha chaya. Abo doi rokno chwng tre kaham khe ma chwng sathai lainai. Abo dei kheno chini Bubagrani direction bo tongo. Aboni bai chwng chini administration je tabuk tangnai rokno ang bo borok bai milaino jeba samungo pho chwng cooperate wnglaiwi chwng samung tanglainai. Abo hino chwng swmai tongo. Chwng kuno chini protocol, as a tini o chairman angno chongjakha. Abo hiya ang chairman ni moteo ang tongya. Aini responsibility public jonogonno bekhe chwng seba khaimanai, bekhe borokni bai kaham khaimanai. Abono no chwng samung tanglainai hiye chwng swmai tangjak. Sir, nugwi mano this time maximum Bubagra youth generation no besi bo chances rwkha. New CEM youth generation ni sir, nwng bo as a chairperson tabuk represent khai tongo youth generation no. Youth rokni expectation to high no tongo this times, the 5 year terms je tei waisa consecutive times hapungo achukmani. Bahai khe nwng lukurokno nini samungni bisingtwi satisfaction rwnai bai, omo hai effective work rok tubuna thangwi tongo? Bubagrani chongmung sob somoino kaham no bo uansugwi samung tango. Bo sao je Gen Z, je new generation, young generation rokno bo je priority rinai. Abo dei kheno bo uansugwi aboni dei kheno bung chini administration o pho bung reform kha. Himba chwng akhiya je sudu youth rok ba young generation rok plai khe haboya. Joto lugoni support tongo, ro hogra chwrai jotoni. Tei chwng seniority rokno respect khe no borokni je experience no lai no chwng samung ma tangnai. Karon ni khe chini thio onek experience mane kom hwnwi chwng borok thio Nichoi chwng borok thio experience, borok je experience gwnang rok thio chwng idea, borokni suggestion chwng malanai. Abodi kheno chwng samung le tangnai. Tobe youth rok wngkha sobche jubok rokni je jatiyo merudondo himodi keha jubonota ekta shokti tongmodi. Chwng jekhane sekhane thang pho, jekuno samung tangnai pho, chini je josh abo tongo, abono chwng kaje lagai maikhe asa khe o chini tre hampanda chwng khemainai. Himba chwng idea chini je senior rok thio, borokni suggestion, borokni ideology, borokni je nirdesh abo to chwng malanai no, hwnkhe borokno respect khe no chwng chini jonogonno bahai khe samung khemai, bwswk josh o chwng samung tangmai abo manai lainai. Aboni bai no chwng youth rokno priority rwya khna hiya ang bubagrano hambai jano, bubagra je youth rokno priority rwmani bai. So, lukurokno pho bono asas rio je chwng bwskango nani bai, jonogon bai, je nani ma problem tong, abono twiwi chwng samung khainai hinwi no ang jonogonno pho asas rio. Hambai sir, belai no. Hambai. EM Chandra Kumar Jamatia focused on the technical and administrative future, discussing the strengthening of infrastructure and the critical process of implementing the Tiprasa Accord. So now we have the former Chief Executive Officer of TTAADC. Sir, how do you feel jumping from the administration to the politics, and now you're appointed as an executive member of TTAADC? What is your reaction? No, first of all, I'd like to share by saying that I do feel good because while I was in Tripura administration, civil administration, I have had served about 35 years. I was in Tripura civil administration. After retirement, also, I thought that I should stand by the people. I would like to serve the people, our society, our community. So I have joined Tipra Motha Party under the guidance of our Bubagra, His Highness Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya. And he was kind enough to let me contest in the last ADC election. So the people have voted me, so I have won the seat. And now my main objective is to serve the people, to serve the community, whatever we deserve, and especially our constitutional rights. We will fight for constitutional rights for our existence, especially land rights, cultural rights, educational rights, we will ensure. And through Tripura Tribal Areas Autonomous District Council administration, I will definitely try, not individually, individually and also collectively, will try to serve the people, to fulfill the aspirations of the people of Tripura Tribal Areas Autonomous District Council areas. So you have served the people over more than two decades from the administration. So people have lots of expectations from you, being running from administration to the politics. So how are you going to fulfill that expectation to the people coming as elected as an executive member? As guided by our Bubagra, His Highness, he has guided us, he has directed us that the TTAADC administration should be society-led governance. So we will consult with the society, community leaders, and whatever is required for the betterment of our society, we'll try to fulfill that, definitely. So, sir, the Tiprasa Accord that has been already signed years ago. So, what do you think after winning this TTAADC elections? Will there be any contentions with the central government regarding the implementation of the accord? What do you think about this? Let us hope for the best. Still dialogue is going on. Maharaja has been constantly, I mean, pressurizing the central government, and we are hopeful it will be implemented. Though it is being late, but I think still I do hope that it will be implemented definitely. And for that, we will have to again raise our voice unitedly. All the Tiprasas should be united to raise our voice so that our demands are fulfilled. If we are divided, if we are fragmented, if we become weak, then there is less chance to get our tripartite agreement. So I do believe if we stand together, if we are strong enough, definitely we will be able to achieve our goals. Since the VC election is approaching in coming months and the 2028 general elections also approaching, so what do you think the Tripura's political landscape has changed? Do you think that the Tipra Motha is going to be the victorious in the coming elections, or the BJP also has won the elections, general elections in West Bengal, in other states? What do you think the upcoming political landscape is going to be in our state? Definitely now, for the last 75 years, our Tiprasas have realized that by doing only politics, only by participating in politics, our demands, our constitutional rights are not being fulfilled. So, and therefore, now in the last ADC result, ADC election result, we have shown our, you know, united. We stand united, we stand together, and I think that that sense of being deprived that has played very important role, and that is fact also. And even in the campaign also, I used to appeal to the voters that irrespective of any political party affiliation, now we should stand together, we should raise our voice together so that our constitutional rights, our rights are fulfilled. And definitely in the next VC election, we will win, and in the upcoming 2028 assembly election also, we are hopeful we will be able to organize the people, we will be going to the people, and we will be able to unite them, and unitedly if we fight, definitely Tipra Motha will win and Tipra Motha will form the government in 2028. That is our hope. And by forming the government, definitely our constitutional rights will be achieved. Thank you so much, sir, for sharing your thoughts. Yeah, thank you. The ceremony marks the beginning of a fresh 5-year tenure for the council with the new leadership. The ceremony also saw the presence of Tipra Motha Party President BK Hrangkhawl, including all MDCs and MLAs. Reported by Nelson, Pravir and Boyar from Khumulwng, Chini Khorang. In a major diplomatic event marking the 10th anniversary of the Comprehensive Strategic Partnership, President Droupadi Murmu and Prime Minister Narendra Modi received Vietnamese President To Lam with a full ceremonial welcome at the Rashtrapati Bhavan today. Following the ceremonial reception, President To Lam paid homage to Mahatma Gandhi at Rajghat. The visit is expected to focus on intensifying the comprehensive strategic partnership between India and Vietnam, with high-level talks slated to cover maritime security, trade, defense cooperation, and regional stability in the Indo-Pacific. Officials indicate that this visit will likely lead to several key agreements aimed at enhancing digital economy, energy security, and cultural exchange. Bureau Report, Chini Khorang. The youth wing of Tipra Motha organized a massive bike rally today to celebrate the newly elected leadership of the TTAADC. The event was held to accord a warm reception to the new Chief Executive Member Runel Debbarma, Chairman Bhabranjan Reang, and other newly sworn in MDC. Led by South Zonal Joint Chairman Harendra Reang, the rally commenced from the Tipra Motha Party office in Birchandra Monu. A large convoy of motorcycles featuring a high turnout of enthusiastic youth traversed various townships alongside National Highway 8. The procession eventually culminated at the Birchandra Nagar Party office, where a formal meeting was held. Chini TTAADC o je tini o je chini CEM kwtal chwng ha chini Honorable Sir Runel Debbarma no. Aboni bagwi chini oro local ni YTF rok bari khakchangmani hambai rio. Bwkha o tongthokma tongo borok chini Santir Bazar Tipra Mothani je YTF tongnai. Borok tini chunglaiya. Tini jehetu barja laha, tini poila bo kwtal achukthai bung paloknai, tini se bo duty khainai. Chini Tiprasa 5 bochorni hamkraini hampandani bagwi bo tini daityo lai samung tangnai. Abono khakchangye chini je Honorable Chairman Bhabranjan Sir, hwnkhe chini ADC ni CEM ta chini Runel Debbarma, bono hambai riye tini YTF rally khaimani se. Hwnkhe ang bono sanchio, lai thangnai 5 bochoro chini je ex CEM Sir Purna Chandra Jamatia, bo bono kaham khe chini Tiprasa dophani hamkrai bai samung tangha. Chini youth rok bai, chini senior citizen rok bai, joto bai milaiye tini bo 5 bochor purno samung tangha. Abodin kheno chini bwskango phainai CEM bo bodin kheno kaham tangnai. Bubagrani leadership bai chini ADC haphango development khainaima, education no, twi ni jwngjal no twiye, lama ni jwngjal no twiye, school ni jwngjal no twiye, abodin mano bo naiye samung tangnai hinwi joto khakchangye tini YTF rok bo rally khainai. Several key party officials joined the youth in the celebration, including Gaurav Mok Chaudhary, Central Committee Member, Rasanjit Reang, Bokapha Block President, Ranjit Reang, Birchandra Monu Sub-Zonal Chairman, Pradip Mok, and other senior leaders. Reported by Bikram from Santir Bazar, Chini Khorang. New Capital Complex Police have successfully apprehended three individuals. According to Subrata Barman, the SDPO of NCC, the arrests were made yesterday from the Indranagar Koborkhola area. The operation was launched following a month-long investigation into a robbery that took place on April 16, when a gang of thieves snatched a gold chain from a woman in the Indranagar locality. The police identified the arrested suspects as a coordinated group consisting of two men and one woman. SDPO Barman stated his team has been tracking the movement of the suspects since the incident was reported on the 16th of last month. Based on credible intelligence, they were able to intercept them at the Koborkhola yesterday. নমস্কার সবাইকে। গত 29/4/2026 আমাদের এনসিসি থানার অন্তর্গত ইন্দ্রনগর এজি কলোনিতে বিকেল বেলায় একজন বয়স্ক মহিলা হাঁটছিলেন। এমন সময় উনি লক্ষ্য করেন দুইটা অপরিচিত ছেলে এবং একজন মেয়ে দাঁড়ানো অবস্থায় আছে অনেকক্ষণ ধরে। তখন উনি ওনাদের জিজ্ঞাসাবাদ করেন কেন দাঁড়িয়ে আছে। তখন ওরা ওদের ব্যক্তিগত কাজে এসছে বলে ওনারা ওনার কাছে বলেন এবং ওনারা আইডেন্টিফিকেশনও দেন ওদের। তো সঙ্গে সঙ্গে মহিলা যখন কথা বলে, ওদের সাথে কথা বলে ফিরছিলেন, তখন তৎসঙ্গে ওদের মধ্যে একজন ছেলে মহিলার হাত, গলা থেকে একটা স্বর্ণের চেইন স্ন্যাচিং করেন এবং স্ন্যাচিং করে সঙ্গে সঙ্গে রাস্তার পাশে দাঁড়ানো একটা অটো করে ওরা পালিয়ে যায়। তো ওদের মধ্যে দুইজন ছেলে এবং একজন মেয়ের আইডেন্টিফিকেশন মহিলা করতে পেরে এবং অটোটার নাম্বার শনাক্ত করে উনি এনসিসি থানায় একটা মামলা নথিভুক্ত করেন। সঙ্গে সঙ্গে এনসিসি থানার বড়বাবু একটা এফআইআর নিয়ে জয়নাল হোসেন, ওসি অভয়নগর আউটপোস্ট, ওনাকে তদন্তভার দিলে উনি তদন্তে নেমে গতকালকে অটোটা শনাক্ত করতে সক্ষম হয় এবং বাকি দুইজন ছেলে এবং মেয়ে, যে মেয়েটা ইনভলভ ছিলেন, ওনাদেরকে আইডেন্টিফিকেশন করে ওনাদেরকে অ্যারেস্ট করা হয়। তো পরবর্তী সময় ওনাদেরকে জিজ্ঞাসাবাদ করে আমরা যে স্বর্ণের চেইনটা ছিনিয়ে নিয়েছিল, ওটাও আমরা রিকভারি করতে সক্ষম হই। ওটা আগরতলা শহরে বিক্রি করেছিল ওনাদের নিজের প্রপার্টি বলে। তো পরবর্তী সময় আমরা এটা রিকভারি করি। আজকে ওদেরকে কোর্টে পাঠানো হবে এবং এই ঘটনার সঙ্গে আরো কিছু লোক যুক্ত আছে। এরকম অ্যাক্টিভিটি ওরা কন্টিনিউ করছে। গতকালকেও ওরা এসেছিল সেই ইন্দ্রনগর এরিয়াতেই এরকম চুরির উদ্দেশ্যে। তখন আমরা ওইদিকে মোবাইল চলাকালীন আমরা ওদেরকে ধরতে সক্ষম হই। হ্যাঁ, অটোটাও আমরা ডিটেইন করেছি। বাকি জিজ্ঞাসাবাদে দেখছি অটোটা ইনভলভ আছে কিনা, না ওটা রাস্তাতে চলাচলের অটো ছিল, ওটা আমরা ইনভেস্টিগেশন করে দিচ্ছি। এরকম স্পেসিফিক এখনো এস্টাবলিশ হয়নি যে ওরা সবসময় অটো ইউজ করে, স্পেসিফিক অটো, কিন্তু ওরা অটো ছাড়াই ছিল, কিন্তু যাওয়ার পথে অটোটা ব্যবহার করেছিল। তাদের মধ্যে একজনের নাম বাসু চক্রবর্তী, ওর বাড়ি এডিনগর থানার অন্তর্গত। আরেকজন মিস শুভমিতা দে, ওনার বাড়ি আমাদের এনসিসি থানার অন্তর্গত 79 টিলায়। আরেকজন অরূপ সাহা, উনি ইস্ট চানমারিতে, এনসিসি থানার অন্তর্গত। এই ধরনের ঘটনার সঙ্গে আজকের দিনে লেবার জড়িয়ে পড়ছে। না, এইটা ক্রাইমের সঙ্গে জড়িয়ে পড়াটা স্পেসিফিক কোনো মানে ডেফিনেশন নেই। তো এখন দেখছি ছেলেদের সাথে মেয়েরাও ইনভলভ হচ্ছে, তো সেই ব্যাপারটা আমরা খতিয়ে দেখছি এবং ভালো করে ওটার ইন্টারোগেশন চলছে। ওটার পেছনে ওদের কি মোটিভ এবং কি এইম, ওটা আমরা নিশ্চয়ই বের করব। আমরা আগেও এরকম অনেক স্বর্ণের চেইন রিকভারি করেছি, তো মাঝখানে অনেকটা কম ছিল, আবার নতুন করে এরকম একটা ঘটনা হয়, আমরা সক্ষম হয়েছি। তো ফার্দার যাতে এরকম না হয়, সেদিকে আমাদের থাকবে এফোর্ট। ওনারা কতদিন ধরে এরকম ঘটনা? না, এইটা লাস্ট 4-5 মাস পরে হয়েছে। তার আগে একটা ছিল, ওটাও আমরা রিকভারি করতে সক্ষম হয়েছিলাম। তার আগে দুটো তিনটে ঘটনা হয়েছিল, ওটাতে আমরা একটা বিশাল রিকভারি করতে পেরেছি। ওটা ওয়েস্ট পিএস এর আন্ডারে ছিল ওই আসামিটা। তো অনেক আমরা স্বর্ণের চেইন রিকভারি করেছি। তো লাস্ট এটা 4-5 মাস মধ্যে এটা একটা ইনসিডেন্ট। নতুন। গতকাল আমরা ইভিনিং এ ওদেরকে ডিটেইন করতে সক্ষম হয়েছি ইন্দ্রনগর এরিয়া থেকে। এটা 1 ভরির মতো আছে, যার বাজার অনুমান মূল্য প্রায় 1.5 লক্ষ টাকার উপরে। না, এখনো কোনো ওদের বিরুদ্ধে মামলা আছে কিনা, আমরা সব পুলিশ স্টেশনকে একটা মেসেজ ইস্যু করেছি, আমরা রিপ্লাইটা আসলেই বুঝবো, কিন্তু আমাদের থানাতে কোনো ওদের কোনো মামলা নেই। আপনারা অভিযুক্ত কোন জায়গায় করেছিলেন? 29 তারিখ ইনসিডেন্ট হয়েছিল, আমাদেরকে পরশুদিন জানিয়েছে। The three suspects are currently in police custody. Authorities are interrogating them to determine if they are linked to other recent snatching and theft cases reported across the capital. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. BJP officially launched the state-level workshop for Mandal trainers today at the state party headquarters. The training program was inaugurated by Chief Minister Dr. Manik Saha in the presence of the state BJP President Rajiv Bhattacharjee. The event saw a high-profile gathering including several state ministers, MLAs, district presidents and senior party office bearers, underscoring the significance of the initiative. Addressing the trainees, Chief Minister Dr. Manik Saha emphasized that structured training is part and parcel of the BJP's organizational DNA. He further added that the training modules prepared under the guidance of the central leadership aim to instill clarity and strengthen the public outreach. প্রশিক্ষণ একটা আমাদের কাছে একটা part and parcel. তো সেই জায়গায় প্রতি বছরই সেটা হয়, এই বছরও হচ্ছে। তো যারা প্রথমে একটা মণ্ডল থেকে শুরু হবে, তো মণ্ডল থেকে এবং বিভিন্ন আমাদের সাবজেক্ট আছে। তো যেমন মণ্ডলে আমাদের সাতটা সাবজেক্ট আছে, আবার সেই সাবজেক্ট যেগুলো আছে দিল্লির থেকে আমাদের, দিল্লির থেকে মানে আমাদের কেন্দ্রীয় যে কার্যালয় আছে সেখান থেকে আমাদের, এবং প্লাস ওয়ান মানে ত্রিপুরার যেসব আমাদের ডেভেলপমেন্টের আছে সরকারের বা অন্যান্য বিষয় সে। তো মণ্ডলের পরে সেটা হবে ডিস্ট্রিক্টে, সেখানে 11, 11টা থাকবে, 11টার সাথে আরও একটা হবে, একটা মানে আমাদের ত্রিপুরা, তো 12টা। সেটা শেষ হওয়ার পর তারপর স্টেটে আসবে। তো সেইভাবে মাঝখানে হয়তো বা বুথেও আমরা যাব। তো প্রশিক্ষণের মাধ্যমে আমাদের যে আইডিওলজি, পণ্ডিত দীনদয়ালজি যেভাবে চিন্তা ভাবনা করেছেন যে সমাজের জন্য আমাদের কাজ করতে হবে, প্রথমে রাজ্য, প্রথমে দেশ এবং আমাদের, তারপর আমাদের পার্টি, তারপর নিজে, এই যে কনসেপ্ট নিয়ে এবং অন্তিম ব্যক্তি অবধি বিভিন্ন বিষয়, যেসব আমাদের বেনিফিশিয়ারি স্কিম ইত্যাদি বিভিন্ন সাবজেক্ট দেওয়া আছে, প্রতি বছরই সেটা হয়। এই বছরও সেটা শুরু হতে যাচ্ছে। আমাদের কনভেনার রয়েছেন সুব্রত বাবু, সুব্রত চক্রবর্তী মহোদয়, আমাদের চিফ স্পোক্সপারসন, ওনার নেতৃত্বেই এটা হচ্ছে। এবং এর জন্যই আজকে এখানে যে প্রথম যারা মণ্ডলে যাবেন তাদের প্রশিক্ষণ দেওয়ার আজকে এখানে কর্মশালা। Other notable attendees were State BJP spokesperson Subrata Chakravarti, Minister Santana Chakma, Minister Tinku Roy, Chief Whip Kalyani Saha Roy, Papia Datta, former MP Rebati Tripura, MLA Bhagavan Das and others. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. A couple from the remote Chikonsara village under Jampuijala block have issued a heartbreaking appeal to Chief Minister Dr. Manik Saha, seeking urgent government intervention for their daughter's medical care. Their 8-year-old daughter was born with a physical disability that prevents her from walking or speaking. Over the years, the family has exhausted every resource available to them. Now living in a state of extreme poverty and without any assets left to sell, the parents have turned to the state government as their last hope. আমার মাইয়া অনে 8 বছর চলে। দেখেন, অনেক টাকা খরচা করছি, অনেক ডাক্তার, আগরতলা পুরা মোটামুটি ডাক্তারের কাছে গেছি, আমার সব প্রেসক্রিপশন আছে, কিন্তু অখনে আমার মেয়ে লেট্রিন করতে গেলে সব কিছুই তান লিকুইড দিয়ে করন লাগে, কিন্তু খাইতে পারে সব কিছু। অনেক 10 লাখ, 8-9 লাখ টাকা খরচা হয়ে গেছে আমার মায়ের। তাহলে গাড়ি বেলা, তাহলে লকডাউন অবস্থার সময় আমি সব কিছু সকালে যাই, বিকেলে আই, এরকম দুই তিনবার। অখন আমার মায়ের যদি গভর্নমেন্ট, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী যদি সাহায্য করে, খুব ভালো হইব। মানে হে চলাফেরা করতে পারে না। চলাফেরা করতে পারে না, বিকলাঙ্গ। কিন্তু তার একটাই ইতান সব কিছু কাগজপত্র বাদ ইতান আছে, ইতানও তার, ইতানও আয় না, ইতান আধার কার্ড ইতান করতে আসে না, মানে রক্ত আয় না দেখে, ফিঙ্গারপ্রিন্টে ছাপা হবে না। অনেক সিএসসি সেন্টার গেছি, বিশ্রামগঞ্জ গেছি, চরিলাম গেছি, সব ইতানা আগরতলা গেছি, তার অখনো ইতান হইতে আসে না। মানে আধার কার্ডটা হইতে আসে না। তো সরকারি সাহায্য চাইতেছেন? হ্যাঁ, সরকারি আমার সাহায্য করে খুব ভালো হইতো। নাম কি আপনার মেয়ের? আমার মায়ের নাম আয়েশা দেববর্মা। তোমার নাম? আমার নাম ফিরোজ দেববর্মা। এই জায়গাটার নাম কি জায়গা? এই জায়গার নাম গগন কুকরাপাড়া। কোন? চিকনছড়া। চিকনছড়া ভিলেজ। চিকনছড়া ভিলেজ। তে হে তো তাইলে স্কুলো ভর্তি হইছে না? স্কুল টিস্কুল ভর্তি হইছে। কথা কইতে পারেনি এমনি? এমনি কথা কইতে পারে না, সব বুঝে। কথাও কইতে পারে না? কথা কইতে না, সব বুঝে। তো হ্যান্ডিক্যাপ সার্টিফিকেট আছে নি? হ্যান্ডিক্যাপ সার্টিফিকেট অনে আধার কার্ডও পাইতে আছে না, এলাকা। তাহলে এখন কিচ্ছু মানে আর টাকা পয়সা নাই আপনারা চিকিৎসা করার? না, টাকা পয়সা নাই। লকডাউন অবস্থা আমি সব কিছু দৌড়াদৌড়ি করছি, এই যে মহাবিপদ, মহামারীর কারণে সমস্যা। সকালে একবার লয়ে যায়, কান্দে, এই জায়গা সকল ডাক্তার সব চিনা পরিচিত। সঞ্জিত দেববর্মা হইতে, চন্দন দেববর্মা হইতে, সিদ্ধাংশু হইতে, সব অনেক ডাক্তার, শিশু ডাক্তার আগরতলা সব তারে চিনে, এই যে আমার মেয়েরা। Bureau Report, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু, আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. Following a landslide victory in the recent general election, TTAADC officially commenced in its second consecutive Tipra Motha-led government today. In a high-profile ceremony held at the Newai Auditorium, Runel Debbarma was sworn in as the new chief executive member, marking a pivotal shift in the council's leadership. In a major diplomatic event marking the 10th anniversary of their comprehensive strategic partnership, President Droupadi Murmu and Prime Minister Narendra Modi received Vietnamese President To Lam with a full ceremonial welcome at the Rashtrapati Bhavan today. The youth wing of Tipra Motha organized a massive bike rally today to celebrate the newly elected leadership of the TTAADC. The event was held to accord a warm reception to the new chief executive member Runel Debbarma, chairman Bhabranjan Reang, and other newly sworn in MDC. New Capital Complex Police have successfully apprehended three individuals. According to Subrata Barman, the SDPO of NCC, the arrests were made yesterday from the Indranagar Koborkhola area. The operation was launched following a month-long investigation into a robbery that took place on April 16, when a gang of thieves snatched a gold chain from a woman in the Indranagar locality. BJP officially launched the state-level workshop for Mandal trainers today at the state party headquarters. The training program was inaugurated by Chief Minister Dr. Manik Saha in the presence of the state BJP President Rajiv Bhattacharjee. A couple from the remote Chikonsora village under Jampuijala block have issued a heartbreaking appeal to Chief Minister Dr. Manik Saha, seeking urgent government intervention for their daughter's medical care. Bringing to you the news of the day. AMC Mayor Deepak Majumder visited the newly constructed Agartala Civil Hospital today to review its final preparation. With construction nearly completed, the mayor conducted a comprehensive walkthrough of the facility. The hospital is slated for an official inauguration by Chief Minister Dr. Manik Saha in the coming days, marking a major boost to the city's healthcare infrastructure. আমাদের এই আগরতলা শহরে যে সেনগেট সংলগ্ন যে city hospital, তার কাজের অগ্রগতি এবং কতটা এগিয়েছে, কতটা কাজ করা হয়েছে, সবটাই আমরা আজকে খতিয়ে দেখেছি। আমাদের সঙ্গে আমাদের কমিশনার সাহেব আছেন, অ্যাসিস্ট্যান্ট কমিশনার মিহিরকান্তি গোপ মহোদয়, আমাদের সেন্ট্রাল জোনের যিনি চেয়ারম্যান রত্ন দত্ত মহোদয় সহ আমাদের বিভিন্ন আধিকারিকরা, স্বাস্থ্য দপ্তরের আধিকারিকরা ছিলেন। মূলত আমরা কিছুদিনের মধ্যেই মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহার হাত ধরে আনুষ্ঠানিকভাবে এই হসপিটালটা উদ্বোধন করতে যাচ্ছি। কাজে সেই কারণে আজকে দেখলাম যে কাজে কাজ কতটা হয়েছে, কি কি বাকি আছে, সেগুলি আমরা নির্দেশ দিয়েছি যাতে এই মাসের মধ্যেই সমস্ত কাজ সম্পন্ন করা হয়। তো আমরা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর সঙ্গে কথা বলে তারপর ডেট ঠিক করে আমরা আনুষ্ঠানিকভাবে এটা উদ্বোধন করব। তো আমি বলবো যে এটা এই রাজ্যে প্রথম আগরতলা পৌর নিগম পরিচালিত একটা হসপিটাল হচ্ছে, যেটা অত্যাধুনিক হসপিটাল বলবো, যে এটার মধ্যে সমস্ত ব্যবস্থাপনা আছে, ওটি আছে, আপনার ওপিডি আছে, বিভিন্ন ব্যবস্থাপনা, যা যা বড় বড় হসপিটালে বাইরে, রাজ্যের বাইরেও যেরকম হসপিটাল থাকে, আধুনিক ব্যবস্থা, একদম সবটাই এখানে আছে। এবং এটা পেপারলেস হসপিটাল এই রাজ্যে প্রথম আমি বলবো যে হচ্ছে, এবং আধুনিক, খুব একদম বিজ্ঞানসম্মতভাবে আধুনিক হসপিটাল এটা হচ্ছে। তো জিবি হসপিটাল এবং টিএমসি হসপিটালের পেশেন্টরা যারা যান, তাদের মধ্যে একটা অংশ, বিশাল অংশ যে আমরা এখানে কভার করতে পারবো। কাজেই এখানে চাপ কমবে এবং শহর, বিশেষ করে শহরে যারা পেশেন্ট, তারা কিন্তু উপকৃত হবে। কবে নাগাদ উদ্বোধন হবে? আমরা দেখছি, আমরা পরবর্তী সময় 20 তারিখ আমরা ভিজিট করব, তারপর সমস্ত কাজের অগ্রগতি দেখে তারপর মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর সঙ্গে কথা বলবো, উনি যেটা দেবেন সেভাবেই আমরা ব্যবস্থা করবো। কত বেডের হবে? এটা 50 বেডের। এটা কি সরকারিভাবে থাকবে না বেসরকারি কোনো পরিকল্পনা রয়েছে? না, আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশন এটা পরিচালনা করবে, কারণ মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী অনেকদিন আগে বলেছিলেন, উনি বাইরে গিয়েছিলেন, মুম্বাইয়ে পৌর নিগমে এই ধরনের একটা হসপিটাল পরিচালনা করছে দেখে উনি উৎসাহিত হয়েছেন এবং উনি আমাদেরকে নির্দেশ দিয়েছেন যাতে আগরতলা পৌর নিগম সেটা করে। আমাদের স্বাস্থ্য দপ্তর এই ব্যাপারে সহযোগিতা করছেন। সার্বিকভাবে আমি বলবো যে স্বাস্থ্য দপ্তর এবং রাজ্য সরকার বিভিন্নভাবে আমাদের সহযোগিতা করছে। কয়টা থেকে কয়টা আউটডোর থাকবে, কোনো পরিকল্পনা রয়েছে? এটা সকাল 8টার থেকে রাত্রি 8টা অবধি আমাদের ওপিডি খোলা থাকবে। সমস্ত অন্যান্য হসপিটালে যে ব্যবস্থাপনা আছে এটি হবে, বরং এটা আমি বলবো অত্যাধুনিক। Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. A two-day CPIM Rajya Committee meeting was convened on Wednesday at the CPIM party office in Melar Math. The meeting was attended by former Chief Minister Manik Sarkar, LOP and CPIM Secretary Jitendra Chaudhary and others. The meeting was to deliberate on the shifting political landscape following the recent TTAADC general elections and the Dharmanagar Assembly by-poll. আমাদের আজ এবং আগামীকাল দুদিনের রাজ্য কমিটির সভা। এই সভায় আমরা গেল যে দুটি নির্বাচন, অটোনোমাস ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলের সাধারণ নির্বাচন এবং ধর্মনগর বিধানসভা কেন্দ্রের উপনির্বাচন, এই দুটোর পর্যালোচনা আমরা করব। এই দুটোর ফলাফল এটা সবাই জানেন। তো বর্তমান এই অবস্থার প্রেক্ষিতে আমরা শুধু বর্তমান সময়েতে না, যে কোনো এরকম নির্বাচন, সেখানে আমাদের বিপুল সমর্থন পেলেও আমরা যেমন তার চুলচেরা বিশ্লেষণ করি, ঠিক তেমনি এবার আমরা সফলকাম হইনি, এখানেও আমরা তাই করব। এবং তার মধ্যে দাঁড়িয়ে আমাদের এই মানে সফলতা না পাওয়ার পেছনে মূল কারণগুলো কি এবং তার উপর দাঁড়িয়ে আগামী দিন এই অবস্থা থেকে উত্তরণ ঘটানোর জন্য কি রাজনৈতিক স্লোগান আমরা তুলব, আশু বা দীর্ঘমেয়াদী কি ধরনের সাংগঠনিক পদক্ষেপ আমরা গ্রহণ করব, আশু বা দীর্ঘমেয়াদী, এই দুদিন ব্যাপী আমাদের এই মন্থনের মধ্য দিয়ে, আলোচনার মধ্য দিয়ে আমরা এটা নির্ণয় করব এবং আগামী দিনের কর্মসূচি আমরা ঘোষণা করব। Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. The results for the 2026 secondary and higher secondary examinations will be announced by May 9th, confirmed by Dr. Dhananjay Gan Chaudhary, President of the Tripura Board of Secondary Education, on Wednesday. While results were declared on April 30 last year, this year's schedule was impacted by the TTAADC election and a higher volume of candidates, which extended the evaluation process. Dr. Gan Chaudhary addressed the media to clear the air regarding the result timeline and assured students that the evaluation is in its final stage. 2026-এর রেজাল্ট নিয়ে এর মধ্যে আমাকে বিভিন্ন জন, বিভিন্ন অভিভাবক, স্কুলের মাস্টারমশাইরা অনেকজন অনেকগুলো প্রশ্ন করেছেন। একটা দিক খুব স্বাভাবিক প্রশ্ন করার কারণ, গতবার আমরা 30শে এপ্রিলের মধ্যে রেজাল্ট আউট করেছিলাম, আর এবার আজকে মে মাসের 6 তারিখ, তো এর মধ্যে রেজাল্ট আউট না হওয়াতে আজকে সকাল থেকেও আমি অন্ততপক্ষে পাঁচবার টেলিফোন পেয়েছি বিভিন্ন দিক থেকে, কবে রেজাল্ট আউট হবে। তো কতগুলো কারণে আমার সামান্য একটু দেরি হয়ে গেল এবার। বিশেষ করে দেখুন, গতবার যে, এই যে কিছু কয়েকদিন আগে আমাদের এখানে একটা নির্বাচন গেছে, সে নির্বাচনেতে আমার বোর্ডের পরীক্ষার খাতাগুলো মূল্যায়ন করার জন্যে যে সমস্ত শিক্ষক ছিলেন, তার মধ্যে 100-র উপরে শিক্ষক ওই ইলেকশন ডিউটিতে পড়েছেন। তো একজন ইলেকশন ডিউটিতে পড়া মানে ওনার মক পোল থেকে শুরু করে ইলেকশন প্রসেসটা কমপ্লিট করে আসতে অন্ততপক্ষে 5 দিন সময় উনি আসতে পারেননি। 100-র উপরে শিক্ষক 5 দিন যদি না আসেন, তাহলে যা অবস্থা দাঁড়ায়, আমি পুরো মূল্যায়নের কাজটা অনেকটা দেরি হয়ে গেছে। আর দ্বিতীয়ত আরেকটা বিষয়, গতবারের চেয়ে এবার অন্ততপক্ষে প্রায় 9000 ক্যান্ডিডেট বেশি পরীক্ষা দিয়েছে এবার। তো এই সমস্ত কারণেতে আমার একটু দেরি হয়ে গেছে। আমরা চেষ্টা করছি এখনো ভীষণভাবে, বোর্ডের প্রত্যেকটি কর্মচারী সবাই চেষ্টা করে যাচ্ছেন। আশা করছি এই আজকে বুধবার, এই সপ্তাহের মধ্যেই, মানে আগামী 9 তারিখ, এই সপ্তাহের মধ্যে এবারকার আমাদের মাধ্যমিক এবং দ্বাদশের পরীক্ষার ফল বেরিয়ে যাবে। ধন্যবাদ। 9 তারিখের মধ্যে কি, মানে, পুরো রেজাল্ট বেরিয়ে যাবে? রেজাল্ট যখন আউট করব এই সপ্তাহের মধ্যে, মানে 9 তারিখ, এর মধ্যে রেজাল্ট আউট করার সময়তে দুটো পরীক্ষার রেজাল্টই একসাথে বেরিয়ে যাবে, মাধ্যমিক এবং দ্বাদশ, সব পরীক্ষার রেজাল্টই একসাথে, ওই মাদ্রাসা, আলিম, ফাজিল এসবও বেরিয়ে যাবে। মোটামুটি ডেট কি ঠিক হয়েছে কবে নাগাদ? ডেটটা আমি নির্দিষ্ট করে বলছি না, তবে এটা বলি এই সপ্তাহের মধ্যে, মানে এই সপ্তাহ শেষ হবে আগামী 9 তারিখ, আজকে 6 তারিখ, 9-এর মধ্যেই রেজাল্ট আউট করার আমরা চেষ্টা করে যাচ্ছি। Report by Pranav from Agartala, Chini Khorang. A devastating nor'wester storm has caused extensive damage to the power infrastructure under the Bisramganj Electric Subdivision, with total losses estimated at over 50 lakh. Bisramganj Electric SDO Saurabh Reang stated that restoration efforts were carried out on a war footing. The damage report indicates that 189 electric poles uprooted or broken, seven units transformers completely destroyed, and approximately 199.52 kilometer of electrical conductors damaged. প্রচুর ক্ষতি হয়েছে। টোটাল আমাদের এখানে 189টা খুঁটি ভেঙেছে, এসটি এলটি মিলিয়ে, এবং 189.52 কিলোমিটার আমাদের কন্ডাক্টর তার, এবি কেবল, পাওয়ার কন্ডাক্টর ছিঁড়ে গেছে এবং সাতটা ট্রান্সফরমার নষ্ট হয়ে গেছে। আমরা মোটামুটি সবই কাভার করে দিয়েছি যতগুলি ছিল। শুধু এখন আমাদের স্টাফ একদম রাত্রে 12টা, 1টা, 2টা, 2:30টা, 3টা অবধি কাজ করেছে। একদম মানে অবিরাম পরিশ্রম করে ওরা কাজ করেছে, ওদেরকে ধন্যবাদ জানাই। এই কারণে আমরা উঠতে পেরেছি এবং এজেন্সির মাধ্যমে আমরা মোটামুটি করেছি। এখন শুধু সার্ভিস কল আছে, যেগুলি গাছতলায় সার্ভিসের তারগুলি ছিঁড়ে গেছে, এগুলি এক দুদিন মধ্যে কমপ্লিট হয়ে যাবে। মানে domestic connection? Domestic connection. আর নাহলে সব একদম কমপ্লিট। সব জায়গায় কমপ্লিট। হাতে গোনা কয়েকজন, বেশি হবে না, কয়েকটা। আর সার্ভিস তার এসে গেছে আমাদের, গতকালকে সার্ভিস তার এসে গেছে, আমরা আজকে থেকে সার্ভিস তারগুলি চেঞ্জ করার কাজ ধরেছি। স্যার, ট্রান্সফরমার যে সাতটা বিকল হয়েছে, সেটাও ঠিক হয়েছে? ঠিক হয়েছে। স্যার, টোটাল বিশ্রামগঞ্জ senior manager electric অফিসের আন্ডারে কতটা ট্রান্সফরমার রয়েছে? আমাদের 358টা আছে ট্রান্সফরমার। তাহলে মানে সাতটা ড্যামেজ হয়েছে না? স্যার, টোটাল কত লক্ষ টাকার ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে? তো আমার হিসাব মতো তো 50 লক্ষ টাকার উপরে বেশি ক্ষতি হয়েছে। ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে, স্যার। স্যার, আপনি তো বিশ্রামগঞ্জ ইলেকট্রিক অফিসের এসডিও। স্যার, আপনার নামটা? সৌরভ রিয়াং। তাহলে স্যার, সব এলাকায় বিদ্যুৎ ব্যবস্থা হ্যাঁ, সব এলাকায় গেছে, শুধু ওই সার্ভিস দুটা বাকি যেটা ছিঁড়ে গেছে, এগুলি পাল্টানোর কাজ চলছে। Reported by Jiban from Bisramganj, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর 5 হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice.